Hello, kong it u le nau a kuamah ciat i dam tek hia? Tuni in ah thu a man mahmah khat i gen ding hi. Tua in bang hiam cih leh Sunday tang ka cih ciangin ah tampi tak a huam hi a, pawlpi khempeuh maw, Sunday tang pawlpi ten Christ le Antichrist telkhial cih thulu tawh kong kup nuam hi. Bang hang hiam cih leh Daniel a lian 9 a neu 24 pan 27 ah kitel takin ki-at hi napi in tua pen Antichrist cia va bulh hamtang se mawk pen Topan a deih ding hiam cih ka lungsim a om ahih manin thuman a thei nuam mite a dingin ah hilh cianna khat ka nei nuam hi. In hih pen kei i pilna ciang le kei muhna ciang bek hi a, pawlpi min tawh a gen hi lo hi ing cih khat, tua khat nong sansak ding uh zong gen nuam masa ing. In Daniel in a mite it lua mahmah, a gamvei lua mahmah ahih manin deihtakin thu na ngen hi. Daniel a lian 9 sungah a thungetna khempeuh Topa in dawng in ah thu thum tawh na dawng hi. A khatna ah Jew mite a dingin le Jerusalem khua a dingin Topan a phi na pia a, Gabriel ngiat hong tuaksuk in ah Daniel a kiangah hong hilh cian ahi hi. A mipihte a dingin kal 70 hun ka pia hi ci. Hun kisehsak hi ci. Kisehkhia, kitankhia, kikoihkhia hi ci na gen a. Tua pen kum 400 le kum 90 genna hi. Tua khit tak ciangin Jerusalem siat ding zong na gen a, Jerusalem aman Jerusalem lam kik ding, Nehemiah te, Ezra te in Babylon pana ciah kik ding, lam kik ding, tua pen aman a tawp dong na sakha in, ahi hang Daniel a tungah Pasian in hi lo hi. Kilam kik mah inteh, ahi zongin AD 70 tak ciangin kihaltum siang kiuhkeuh ding hi cih zong Topan Gabriel sawl ngiatin Daniel ah na hilh hi. Tua khit tak ciangin a thupi mahmah bang hiam cih leh hih kal 70 sungin Pasian in kal 70 sehkhia, tua kal 70 sungin bang thu teng piang lai ding hiam cih leh leitung bup honpa Messiah hong pai ding a, singlamteh tungah sihna thuakin hotkhiatna hong pia ding ahihnate Daniel a tungah hih thu thum na hilh hi cih tu-in ah hong lak nuam ing. Daniel a 9:24 ah thu nga na gen a, tua in bang hiam cih leh kal 70 pen na mite le Jerusalem khua a dingin determined, kiseh khin hi. Manta, tua kilakhia khin, kituam koih khin hi. Tua bek tham loin introduction bang na pia dena i gen bek tham loin tua laitakin ah mawhna le paktatna ahi zongin khelhna khempeuh kibeisak ding hi cih Topa Jesu hong sih nading na gen a, in mi khempeuh tawh Topa Pasian reconciliation kilemna bawl kik ding a, a tawntung dikna mipite tungah kipia ding hi ci a Jesu Khrist i sih nading genkholhna bek tham loin ah to anoint the most holy, a siangtho biakbuk sungah a siangtho pen mun sathau kinilh ding hi ci-in ah na gen hi. In 25na en leuleu leng. Sorry, 24na hih teng themcik sin piah pak leng. In kal 70 i cih pen Gamlak Vakna 14, 34, Ezekiel 4:6te tawh i hi-in ah, tua pen genkholhna ahih manin genkholhna pen a taktaka hong tun theih nadingin ah a kumin i tuat tak ciangin kum 400 le kum 90 sawt hi cih hi ah gen nuam hang. Tua khit tak ciangin ah in hih lai-ah kammal khat determine ahih kei leh decree ahih kei leh cut off cih kammal pen in Jerusalem khua a ding le Judah mite a dingin kal 70 kisehkhol hi, kituam koih khin hi, cut off. Cut off cih kammal pen sau mahmah, khau sau mahmah, pi 100 bang a sau lakah pi 2 cut off, pi 2 kitankhia cih thu hi a. Tua pen bang a gen hiam cih leh Daniel a lian 8 a neu 14 ah kum 2000 le kum 300 sung thu ding Topan genkholhna na nei a, tua a sau dendan 2300te sung panin kum 490 a ding pen kisehkhol khin, ki-attan khin, kilakhia khin hi cih hih lai-ah a gen nuam hi cih, tua khat gen nuam ang. 25na ah tua hi leh a hun bang hun a kipan ding cih 25na na gen hi. In bang hun ciang kipan ding hiam cih leh Jerusalem lam va lam kik unla, kulhte va ciang unla, lampite va bawl kik unla, no le no ki-uk kik un ci-a ki-ukna dinga sawlkikna a kipiak kum a kipanin ah hih kal 70 kipan ding hi cih hih lai-ah Daniel a lian 9 a neu 25 na genkhol hi. In tua 25na a genkholh tua Jerusalem thu a genkholh bangmah in thu khat na gen leuleu a, tua a gen pen bang hiam cih leh tua kal 60 le kal 9na ah Messiah hong pai ding hi, hong kilang ding hi cih na genkhol hi. In hih pen AD 27 ah na tangtung hi. In 69 tua lai-ah. In tua khit teh 26na bang gen? In tua 62 khit tak ciangin, after 62 weeks, ai na, in tua 62 khit tak ciangin ah Messiah hong si ding hi cih hih lai-ah a masa in na gen a, ahi hang hih lai-ah bang hun taktak a si ding hiam cih denteng gen lai ding hi. In tua bek tham lo hih lai-ah bang Jerusalem siat ding mah 26 sungah na repeat kik a, na gen kik a, tua khit tak ciangin ah Jerusalem a bei nading, Jerusalem a kattum nading hih lai-ah 26na sungah thum vei thu thumin na gen kik hi. In dena 24na sungah introduction pia in nihna sungah gen a, 26na sungah Jerusalem thu na gen in tuni ah 27na Messiah thu hong gen kik ding hi. In Messiah pen kal 70na hong pai ding, he shall confirm the covenant. In kal khat sung 69 dena Topa Jesu hong kilang ding, 69 hong kilang ding a, tua khit tak ciangin ah, kal khat sung a kal 70na sung khempeuh ah tua kal hun sungin ah Pasian in ah mite tawh covenant kilemna hong bawl ding hi cih na gen hi. Tua kal khat sungah thu nihna, kal khat tawntung hi loin kal khat sungah zong a laizangah, kal khat i a laizangah Topa Jesu hong si ding a, gangawh biakpiakna khempeuh tua lai-ah beisak ding cih hih lai-ah 27 ah hong gen hi. In tua Messiah thu hong gen in ah, bang thu zong gen lailai hiam cih leh Jerusalem a siat ding zong hong gen kik leuleu hi. Tua ahih manin ah, hih en kik lehang Daniel a lian 9, 2:4 pan 2:7 sungah thu thum kigen a, Judah mite a dingin ah hunpha kum 400 le kum 90, kal 70 kipia a, tua hun sung tengin bang hong piang ding. In tua bek tham loin ah, Jerusalem AD 70 ah Jerusalem hong siat ding zong gen a, tua hi in Jerusalem pen kal 70 i a val deuh hi in ah, a hiang kal 70 sunga thupiang ding thu nih a gen la, Judah mite a ding le Messiah hong piang ding ahihna, kal 70 sunga thupiang ding tua teng a genkhol ahi hi cih tua khat gen nuam hang. In tua bek tham loin ah hih lai-ah Topa Jesu ei Messiah hong pai nading le bang hun a thahna thuak ding cih zong 27 sungah a tihciah hong gen maw, a kal laizang tekah hong ci. Tua pen ahi ve tun i buaipih. Maw, kal laizangte, kal 69 hong bei ding, tua khit teh kal khat hong om kik ding, i tua i laizangah Messiah hong si ding, Messiah eite a dinga gupkhiatna hong pia dinga hong si ding cih le AD 70 ciang Jerusalem kihal ding cih hih a genkhol hi. Ok, tua pen Lai Siangtho hong genkholhna hi ve. In hih lai-ah en dih ni ei, tu laitaka i siate hong thugen. Hih lai-ah kal 70, kal 69 hong om dingin tua khit takteh kal 69 i hih a eng sungah hi ve a gen nop uh. In hih sungah aina in Topa Jesu hong si ding. In hihte i genna Topa Jesu hong sih leh kal 70 pen gap om dingin kihal dingin kum 2000 bang kihal ding cih gen uh hi. Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Hih lai-ah i telna deuh dingin ah, Topa Jesu hong si dinga, hong sih khit teh hih kikal pawlpi hun ci pongmawk in ah gap hun kum 2000 valval tun kheng khin hi. Hih pen, hih dan hilh cianna i ci dia, hih dan thuhilhna pen a khial sitset hi. Hih dan hong hilh a om leh a gospel man lo hi ding hi. In, hih tawh kisai in dotna khat. Lai Siangtho sungah singlamteh le hih kal 70na kum 2000 valval bang kihal ding hi ci-a genkholhna om hiam? Om lo hi. A om lo ahi. Pasian geelna hih kikalah kum tua zah bang kihal ding hi cih Pasian geelna om hileh Amos sungah bang ci, Pasian in genkholh loin bangmah sem lo hi hong ci, genkholhna om ding hi. Tun genkholhna om lo hi. Tua ahih manin hih kikala i halsak mawk pen 69 le 70 pen kum 2000 bang kihalsak pen khemna hi. Cih khat. Tua khit teh nihna ah, hih na en leu cin, kum 2000 bang kihal ding ni, hih kikal, kal laizangah, kum 7 kal laizangah Antichrist hong piangsak ta dihdih lai in ah, hih pen kum 7, gimna kum 7 cin min hong vawh uh in, a kikalah Antichrist hong piang dingin gen lailai hi. Lai Siangtho sungah Antichrist hong piang khin hi ci hi. Johan in zong na gen hi, Paul in zong na gen hi. Antichrist tampi hong piang khin hi ci lai, khat bek ci lo lai. Tua ahih manin Lai Siangtho tawh kituak lo hi. A le, in dena Lai Siangtho i gen pen bang hiam ci en kik ni aw. Lai Siangtho i hong gen pen hih thu a gen hi a, 69, pen 27 ang cing in ah, 70 pen AD 70 ang cing hi a, hih kikal kal khat sung in ah Topa Jesu singlamteh tungah hong si ahi hi. Tua pen ahi ve, hih pen Lai Siangtho tawh kituak hi. In, tak beng thei i tel nadingin ah, hih lai-ah hih singlamteh a laizang lian ah maw, a ina Topa Jesu hong si in Messiah kal 70 a laizang ah Messiah hong si hi, hong si ding hi ci-in ah Daniel ah tungah na gen a zong hong si khin a, AD 31 in cing khin hi. Tua hi teh kal 70 cih pen bei khin, man khin, man ta, mai-ah hong pai lai ding cih pen upna man lo, kihilhna man lo hi. I gen khempeuh a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. In mailamah kimu kik zel ni.